that. There you are. Asa ba? Are you okay? Wipe your face, Samboy. Wipe your face. Help! Takot sa tinikay. Help daw. Takot sa tinikay. Help daw. Yay! Nagluglog na kaagad. Di pa muna naglaro. Kaya nga. Nano ko yung sprinkler. Akala ko maglalaro dun. Oh, sit down na. Sit down. Swimming pool na. Swimming. Swim. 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 Yay! O baka maawa! Tumalikod ka kasi. Yeah. Nalalagyan niya daan sa inyo. Are you okay? Nalalagyan sa inyo mo? Oh, ikaw rin. Up. Lakasan mo na lang din yung shower. Ay, yung ano, sprinkler. Para hindi eksakto sa kanila. Ayan na, ayan na, ayan na, ayan na. Ano? It's okay, it's okay. Madumi daw. Arte mo. Babanlaw ka naman eh. No more. Ikaw kasi. Reklamo ka. Ngayon, mataas. Oh. Oops. Are you okay, Samboy? Are you okay? Naputan ba ng tubig? Sige. Ayos, ayos. Ikaw din. Are you okay, Samboy? Tanggal na sila ng damit at mas malamig. O, sige. Ayan, naging siga na ang mga bata. Ayan, ang mga sigang apo ng Kuldan. Sam, Sam, Sam. Wow! O, ayan na, Samboy. Ayan na. Ay. Rain! See? What happened? See? Tama na, bilad na kayo. Ang ganda ng ngiti niya. More, Samboy, more. Ayan na! Ayan na! Ayan na! Ayan na! Ayan na! Nag-i-enjoy naman. Ayan na! Ayan na! Ayan na! Sit down! Sit down sa pool. Yeah. Sit down, Samboy. Sit down! Sit down! Sit down sa pool. Ayan na! Ayan na! Ayan na! O, babay na dito. Babay na sa video. Oh, bye-bye, tatay! Sabi mo, I love you, tatay! I love you, tatay! I love you, nanay! I love you, mamila! I love you, daddy long! I love you, tita Peps! Bye-bye! Samboy to, Samboy to. Sambay, sambay, sambay! I love you, mami! Sam. Sam, Sam, Sam! Say hi, mami! Sam, say hi, mommy! Sit down, sit down! Hi, Bye. mommy! Hi ka! Say hi, daddy, hi, daddy! Yay. Hi, tita. Wala ba, tita? Hi, Bye. tatay! Samboy, hi, tatay!
Samboy! Hi, tatay! Say hi, tatay!